Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto no skangther wo khaphang khakchangmo yaphai ou. Taoh wo ang kauma salai naima khe jang bo sal, bo aini yakgra yakkhrouh bai achouh ye tongnai bung khe, 1997 nching yo chung Mizoram wo nching yo khaihma phai phuh wo, ro Rajaha Tripura wo chung para khongsning tong ou. Kanchanpur sub division North Tripura ni bsing yo khe ba le para khongbroi tong ou, para khongtham tong ou. Abo para khe buktui buktui hing khe Asapara, Naisingpara, Hajarsora tong ou. Hing khe Nobojoi pho no tongsi phi ou, joma wo para khongbroi ka ou. Khe, Panisagar sub division wo khe ba le Kaiskau para tong ou, Hamsa para tong ou, Khakchang para tong ou. Bo para khongtham tong ou. Khe, total lasing ye khe ba le para khongsning chung boro wo, North Tripura ni bsing yo joto kpal hamya ye chung ma tongphai ou. Boro wo, para khongsningma ro Rajaha wo phaimo ni bsing yo poila chini Bru ni president khe ong ye, tuidul ye, tuithe ye, tauma tausa no krokhloh toimo dei khe krokhloh toinai le, jang bo chini achu sei, are ong ba panda wo ang bung bai kauma salai nai, nrao nai ye tong di, bre bre khe ong ba ye Naisingpara wo le klái thanngphai phi, Mizoram chima khaihmo le bre bre ongphi phi, abo no chung sisouh ya khe bsa mtui ong ye tong ba ye, mma-mpha bura burchuh le si khna, are pho taoh wo ni juaing baja ong ye tongnai rao le sisouh ya, nuhsouh ya ong ba ye, abo no clear khe ye chung siphlai ye tongnaima ba panda wo, jang sir bai kauma salai nai, nrao joto nai ye tong di. Sir, nini mmung khe skang thaoh wo sa ye khna ra di. Aini mmung khe Kaubru bai khe Tuisarai hing ou, Kauskam bai khe A Jauram Thang. Taoh chung joto na ha, Kaubru mmung khe ba le Tuisarai, Kauskam mmung bai khe ba le A Jauram Thang hing ou. Khe, chung no sisa sa ye khna ra di, bo chini joto suha problem ong ye ma phaimo chung asuh so khe sisouh ya ong ye tong ba ye, chung khnamo dei sing khe bo Naisingpara hing ye mung phanai pho no nung se hing ye chung khna le khna ha, are hing phi pho chung clear khe ongsouh ya ong ye tong ba ye chung no joto no sisa sa ye khna ra di, brekhe gonthona ong ba ye chung ro wo souhphai ye tma tma ong phi, tma tma problem mai ya phi. Bari khakchang ha, tini Kaubru YouTube channel ni houhgra rao bai malai phi ba ye. Khe Mizoram wo 1997 no keha special assembly dei khe Saipuili yo khe o joto Mizoram government rao pho si ou. Akhe aboro nching chai yo no, chini Bru electoral roll wo kaya ongmo rao. Akhe mairong maikha chini Bru khe, tma hing nai ma che mani ya onek ha kong ye, somoi somoi yo le ration pho kaya, mma ka khe bsa kaya, bsa ka khe mma kaya, bodei khe rao ongmo rao. Development ni kau phung ha, tre tre phung ha, bodei khe sorkar wo chief minister rao no pho memorandum bai bai rimo, kuno abo ni answer kroi khe ong ye, September, nokha sakha khe, tang sakha khe, yo, Saipuili yo, abo dei khe be assembly khe sorkar no mai ya nai pressure ya nai hing ye, committee special assembly khe bo sing chai ye no, je aro thanngnai rao no le, sorkari se, abo dei khe ye, kaukma sung sung ye zaga zaga abo dei khe ong thanng ha, abo dei khe ong pai pore yo se, ses porjonto wo khe October nokha salchra wo khe, Rengdil Montha rao khe, brao para wo phelai nara nunglai phi ja ye, Tripura Monosora wo, sornathi dei khe no brao ni safety ba wo, aro wo, 15 October 1997 no rephailai ye ma thanng ha. Aboro nching se peace talk pho boi bai khelai ye, thannglai mai ya khe ong khaohlai ye ma thanng ha. Aro ni brouh no pherao mai hing ye joint meeting BDO level, SDO level khelaimo, abo thanng ni lai mai ya. Tre se kbau, tre se kbau khe yak bo khe nouh rao sao ha, ma ha, bodei khe ong thanng bo khe se, jang bo Longkai Valley se skang bo khe ong rao, abo pai pore se jang Dergang Valley yo le, 26 October, aro wo khe Kuldung se yo uchih ha peace meeting dei khe achouhlai ha. 26 October ni pai pore yo se 27 dei yo khoi se bo Gosiram school rao wo kláilai phai ha. Abo ni tongdei tongdei, 12 November 1997 no khe taoh bo Naisingpara wo, amphuh wo Sorbojoi ex MDC keha, Monindro Reang, Joten pha bung keha, Marinam pha bung keha, ang keha, akhe uaingsa keha tong ou, Rajkumar Das. Abo bai la sing ye, boro wo se nrao le camp khe ye tonglaigra ni nangnai thanngmai ya sung ha le. Hing ye ang bo nailai paimo sal, tini to nougkha sal se ha, 12 November wo khe 25 years kamo bosi ongmo abo kau se. Taoh wo chung khnapai ha, chung bre bre khe ong, bre bre khe souh, are mi pho taoh sisa chung khnasouh anaima ba panda wo. Skang wo le bung bodei kheno, chini jati ba panda wo mpha ong ye, joto no tui dul tuibi ye, boro wo sorkari borkari chung no si ya ong ye tong pho, sorkari borkari bai khe ye, rtuh sa ye, salai sa ye, buktui bai thanng khe chung mai ma chá no, buktui bai thanng khe tongthai mai no. Tini chini ba panda joto suh facility mai ma ba panda wo sorkar no rtuh ye, yak rom ye, chung no joto no zai khe nai ha se. Ong ye tong baoh ye, tini yo chung 1997 klái thanng bai phuh wo le, boro wo klái thanng bai phuh le chung joto pho khasi ya nung khna da le. Are pho ada le khasi nai pho no tong khna, are pho sisouh ya pho no tong khna. Ong baoh ye, taoh wo chung taoh sisa khna naima kautma khe bo sei, boro wo tong ksungha wo, chini le tma tma ongphi, tma tma souhphi, abo no pho sisa sa ye khnari gra di. Boro jokhon abo dei khe nouh tangphai ye sorkar pho no chung no respond la ha. November nougkha salha, o khe Home Minister level, Tripura, Mizoram, abo dei khe Reang Refugee Committee khe Kanchanpur BBIC hall wo joint meeting khe memorandum rao pho no rilai ha, akhe sorkar pho no hing ha, thanngmai ya ksungha le Tripura sorkar pho chung no narwai mung dei khe mai jora le chári nai. Abini loge yo Tripura ni NGO chini local ha rao no bari khakchangma tong ou. Chini mma mpha chrai khnai, broi chrai khainai rao, ma che mani ya khongnai rao tini khaohkhlu mo, chakura mo, mairong mo, maikha mo khe ye onek tha ri kangchum kangsouh ye brao khang ye phai ou. Sorkari take up ong ya kho ksungha wo. Akhe ongdei ongdei sorkari pho no chári ha, chung no poila wo chári pho le sudu mairong ma se chung no chári ou. Arno kaugboisi chung joto tini tini ye chung siphlai ye tongmo le bo no. Chung no Mizoram ni khaih ye phai phuh pho ro ni takhu local rao je maimon jora wo chung no thanng lasao ye, tini naisao ye chung no lasao ou. Himba chung ro Gosiram wo tong thanngphai ha, je thing zaga wo chung ro wo se tong ye thanngphai pai pore wo sing khe, chung bro bai pho no kthalai ya ong ye, chung hakchal kaohlai ruh, kaohlai ruh, kaohlai ruh khe kaohlai ye thanng se. Mang mi khe chung pho para ktor ni phaimo ba chung pho chaya no ong khna. Khe brao pho no chaya pho no ong khna. Are pho jang bai jang bai chung chalai ya khe chung phehlai ye, hakchal lai ye thanng se. Are ya phuh le, ro local rao chung no bsa ha maya ong sao ha, bsa ha chung no naisao ha. Tini joto suh ri kang chung kang pho khang ye ri phai ou, mairong maikha pho tuibi ye chári phai ou. Himba taoh wo le chung nailai mai ya ro khe se chung kthalai ya khe ong ye thanng ou. Are phi pho chung bono bangmo sing brouh khe chung bchi ya pho no ong ou, bangmo sing brouh khe chung bchi ou. Bchi ye no tini krung ye kaohlai ya khe ye kaham khe no chung tonglai ou. Are pho áda bai khe ba le nailai mai ya khe ongkhaoh ye thanngma rao pho no gbangma tong ou. Are pho jati thanng ha ba, baithang thanng ha ba, sal waisning bahlai tong pho, sal wo saha ni waisning waichai bulai tonglai ong ye tong pho chung khuilai mai ya. Tini krung ye no samrem khe no, bahlai tulai kroi khe no, kaham khe no, taoh wo krung ye chung lasing ye taoh wo tonglai mai bo pho, brao bai chung kthalai ye, kaham khe mile, khaphang mile bai se chung tonglai mai ou. Ong khe, boro wo ni bsing yo, bo chini Naisingpara, bo chini Naisingpara pho chung souhphai droi phuh last blung ong ye tongmo ba. Khe boro wo, je nung president chá ye tong phuh ni somoi yo le, bre bre khe ongphi, bre bre khe souhphi abo no pho sisa khnamchu phi mi. Bo taoh bo Naisingpara ong ya kho phuh le government rao approve khe ye mmung khemo le Kansirampur hing ou. Khe arphuh wo SDM level, DM level rao wo ma salai ha. Joto zaga chini refugee ha rao malai sraomo bai kaukma kaham ya naising srao ye khnale naima headquarter dei khe ong tong ba ye Naisingpara se bo le ong nai, Naisingpara relief camp se mmung khe ham nai hing ye. Akhe no ma phalai ha, phalaimo dei no government pho no tini souhphai Naisingpara no ong thanng ha. Akhe bo zaga le Sordampha para ni area bai Gosiram para ni area ha se blung skang phuh le sama ha le bukcha khe no tong ou. Aboro wo kroi jaba brouh bu bangruh bangruh ong thanng khe chung bangtha ong phuh le boro wo nouhthai saisi tham thaoh ya rao se poila phuh le tre ron ching se Asapara pho bukhaoh ye thanngmo ba khe. Ron ching se Hajasora pho bukhaoh ye thanngmo ba. Abo pah khe kthumsao ye tong phuh le, brouh onek chung bang. Akhe ong thanng mi, wa pho no kalai ya, bol pho no kalai ya khe ye, hokthu khe ye dergang rao, mchu rao pho no ma thanng ye ma tainglai ou. Abo dei khe jang Sokdampha para ni wa rao pho no ma tainglai jao, somoi somoi le chung pho kalai ya hing ye brao bai pho salai phi ja khe, amung song apha song mma rao pha rao nrao brao se chung no le uaingsouh phi ja nai khe, khauhai khaunoi khe pai le ja nma pho, taing se lalai ja di ta khuro khuro nrao brao ar khe ye joto, para khongha khe nouh khongha bai hing ye abo dei rao pho no hing ye phi aro mo ye Sokdampha para ni chini mma mpha rao no pho ang bari khakchangmo kau sa ou. Taoh wo le bung, boro wo skang wo le bung president ong ye thanng ha. Bung president ong ye tong phuh, nung president ong ye tong phuh wo le dormo tatma rao le chini khe le boro wo le brekhe haba le ongphi tong, situation le brekhe ongphi tong chini dormo lama kho rao le. Abo no pho sisa sa ye nara di. Bo dormo ni kau sa khe aini khaphang wo bo muktui klái ou. Ang pho, bo somoi yo ang phuh wo, jokhon ni phaiphai pore yo bo zaga wo Christmas pho chung manglai mai ya. Tma hing khe nouh tangnai nang. Wa tang ye se blung rao wo se Christmas sal rao wo pho abo dei khe nouhkhong, kbor ri nai nang mi chung to ang phuh wo, kchangmo bai ri se manoi khunoi bu kroi, janja ni mmang, bsaoh mang se maimo ba ho pai ya ong ba khe be. Are ong ba ya bong deng dei yak wo thaohsuh phuh khe Bru Christian Association hing ye khalai ou. Bru Christian Association no le nini UPC hing kroi, Baptist hing kroi, Pres hing kroi, abo khe dalao lai ye. Chung pho Isor no mani ya le ong nai ya le hing ye. Abo dei khe ye boro Mizoram wo tongnai rao upa rao pho tong ou. Keha knoi le evangelist tangnai rao pho tong ou. Abo lasing ye abo dei khe khalai ou. Abo khe kha ye khomnouh keha wo khe ye, khomlai nma rao abo dei khe railai ye khelai ou. Abo dei khe no, yakgu rao wo tre tre, boro wo onek ha chrai khna ya phi ya khou, achai pai thanng sing khe, chini Mizoram Synod rao pho, Reverend A K Doya song, Senior Executive Secretary song rao porjonto bo zaga wo phai ye, baptisma rao rilai ye, onek ha abo dei khe ye Synod ni, chini houhgra rao pho bo zaga wo phai ye naiphehmo. Abo thaohphi ya ye kpal ham de ong ha, hamya de ong ha. Naising para khe buai buai khamo. Khomnouh pho khamo. Akhe khammo mang thaohphi ya ye nouhbar bai pho khomnouh pho ar khe buphehmo se. Ambhu rao pho onek ha jang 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 ni nangkhruhnai rao pho gbangma khe ong ye. Chung pho abo dei khe dormo line yo pho boro wo yakar ya khe naimo kau rao tong la. Khe, boro nching yo nung thanngpai pore wo le nung le ajang kha bai le tma jama samung tangphi tong, ma bre bre khe tongphi tong, abo no pho sisa joto bo Kaubru YouTube channel nai ye tongnai joto public rao pho siya ni nang bo panda wo sisa short khe chung no sa ye khna ri di. 2006 March tal wo ang ro zaga ching thanng ou, khe transit camp keha Pangbalkon wo souh khe, Isor Isor uaingsouh mdang ha, Isor Isor bung khatung mdang ha samai ya. Pangbalkon Marbeng mondoli yo, Kouhran Upa hing sti elder, aro wo ordination, 2009 no khe ha, abo pai pore yo khe 2011 no khe Synod wo Rongbol no jao jao nai phi sti, missionary ong nai khe interview khe ye, ka ye, 2012 January tal sing yo Bru Gospel Team ni member ong nai hing ye Synod rao, Synod Mission Board rao la ye West Phaileng yo post ong ye, abo West Phaileng yo onek bosi broi ba tongpai khe, Tuipuibari Pastor Bial ni tola wo, keha school tong ou, LMS, Lilabon Memorial School tong ou, aro wo teacher wo ma tongphi ha, bosi noi tuita. Abo ni pai pore yo khe taoh khe taoh wo le Kanan thar wo evangelist khe ye tirkouh ong ye, ma tong ou, nouhkha bosi chi, Synod ni tola wo tang ye tong jao. Betha khe khakchangma suh khe ma tong ha. Tini bung bo Naisingpara wo tongnang phuh khe ba le president ong ye tong ou. Himba ro ni ching thanng ye pho Isor ni samung tang naima ba panda wo Isor bung no saikhouhphi ye, bodei khe bung no use khe ye tong ou Isor bai. Are ong ba panda wo tini Isor no sinai brouh le je thing zaga thanng ye pho haklai ya hing ye bo pho keha example kaham chung joto si ye tong naima sei bo pho. Are ong ba panda wo nrao joto no, sisa sa ye khna chuphimo khe bo sei, taoh wo chung joto suh sir ni ching yo chung khna ye thanng ha, chung brekhe kláiphai khe boro tong naima ba panda le chung no zaga rinai le sbo, chung no brephuh ni somoi yo chini sahka wo gonthona tatma ong no bar phaimo no khamo rao pho no chung si ha. Are ong ba panda wo Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no kauthai thaisu nini ching yo je mai msing kchaih ye sa ye khna ri naima panda wo taoh wo sisa short khe sa ye khna ri di. Bari khakchang ha, ang kha thini kchaih mchumo le. Mizoram wo tongnai pho ongthou, Tripura tongnai pho ongthou, ta khe taoh wo ro resettlement ong ni man panda wo government rao agreement ongmo ni bsing yo ang somoi somoi yo aini bkha wo pho prathona khe ye ma tong ou. Arphuh wo boro wo toing yagmo, are khe tong thanngnai ongmo rao le tma ni baoh ongphi no hing ye Isor ni thing pho ang khaphang prosno khe ma tong ou. Aboro aini thing yo Isor bai siri mdang ha, bung aini bkha wo maimo le. Chini Bru rao boro asuh khe ye ma tongphaimo le. Christian dormo, chung khathoimo lama pho kau baha onglai mai ya ong tongmo no. Kau baha onglai mai man panda wo Isor se chini soronathi rao no chung local bai kthalai nai pho ha, tre tre pho ha. Ro wo khe khathoinai se bang ya. Ro Tripura wo chini Bru tongsaonai rao le. Akhe mainly chung Mizoram ni phainai rao le Christian denomination le juda juda no onglai khna, arpho chung Christian onek ha bang ou. Are ong baoh ye chung camp kta tre juda juda zaga juda tongnai rao pho. Bo chung le ja chi skang wo nching yo Christian ni mthui yo hah ye phaimo, Christian dormo wo chung hah phaimo ba. Je zaga wo nrao tonglaimo local bai pho, Isor ni kaukma kaham sa ye, missionary keha ong nai man hing se, Isor se thepham se ong khna, baoh se ma tongram se ong khna hing ye chung ye. Nrao tongmo zaga wo joto bai kaham khe kthalai ye. Isor ni kaukma brouh, chung jeba zaga wo nung ang le missionary khe thanng ye hing ye ongmai ya pho. Chini nouhchung nouhskang bai phongthou, para sur bai phongthou, tini tei khou thing de, bola thing de, mui nailai thing de, huhba kaham chálai thing yo de, aboro pho Khristo ni kaukma no chung khupo saihnai rao ong nai hing khe, joto pho abo dei khe bkha hoihmai khe hama nung hing ye choung ye, joto no ang kau ma kchaih ou. Nrao joto Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no taoh waiha khakchangmo yaphaih ou. Khakchangmo.